Jwa narua akuru ba Imenti ni beejite amwe na kutharima uria ugucua giti kia ungavana ndene ya kaunti ya Meru, niwe JR Marete. Aria Marete akiaria neethiritwe agitaariria ati niwe ukubuira gutuika ngavana ndene ya kaunti ya Meru, na nkuruki akethirwa akiriunga nteere cionthe kuromba kura. Mutugi Kare gatumenyithie cio. Muthenya jwa narua Kinoti JR Marete namukirite itharimo kuma kiri akuru ba Imenti bia kurwira giti kia ungavana Meru kithuranone twitite kia mwaka jwa 2027. Kiatho kiria kiuthithikite Mpuri Cultural Center. Kinoti arothegea. Mwathani aromwendera. Mwireni njira ciawe igeta ciegeri. Njira ciawe igeta ciegeri. Riitwene ria Murungu Baba, Mutana na Kirundu Umutheru, tukauga Kinikiru, tukauga Kaimba, tukauga Gitije, areta na mbere agikwonekanaira magita jonthe, na agakurugurira njira, na akuru tugeni, thai, thai, thai. Akiaria JR nyuma ya kwamukira itharimo, naugite ari tayari gukandana na apinzani bawe kiri kurura giti giki, akiuga we kiria atithithia ni siasa iri na marumi. Uni wira ni bwakwa aki, turi aja ntuku ya narua ni ntiburinga nthiguru, ngaciumia mono, na nontu nandi teka bwauga ati abwanenkera giti kabwambira ngagicwe, kana ti bwambira? Ucokerieni kairi, kabwambira ngagicwe, ngakindane abangi, mwanka mbakinde. Ii nontu nthaka iyo niyo tikigua. Ii, nandi ni uchamba bwambikira. Nticiugura nyuma mbona jeka ndi ninka, nkethirwa nkimenya buri o. Muthiene kuumania na mukariri giti wa kiama kia Jubilee Meru, kiama kiria JR arungi nakio, naugite thaa iji Meru irenda mutongeria umweru na ti baria batwire ku. Tubatwi tugukara thinene nyingi sana ya antu baria bena nkoro cia gucienda. Batikwenda mwana o muntu ungi, muntu arienda akare o hau. Inya itithua iguru na aria, arenda ukinya nthi akare o ariku? Ko ti mutongeria ungi uri nthigurune ya Meru? Ka Meru itithairwe ina atongeria bena mathugania mianya mianya? Ka kwina ndi inje imwe kana ijiri ciiri icio igatura itongeretie Meru? Uti Marinya atigite akiuga iju atite kuthika. Uti gantu atigite akiuga na ng'unyurire iku atite kung'unyura kagita atia? Kathirikira. Kaa kathoma mantu jameru athithie mantu jame. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.